Sigui. Bon. Dos grandi, un chikí. Bon, ok. Ta nada, mi ta bay dale cu e sitio aki nan, nos ta hinke den un beki weri. Mi ta, mi ta bin sinta banda di boy, mi ta bin sinta banda di boy, sí, mi ta bin sinta banda di boy. Mara mi E kiko? Mi ta sinta aki nan aki. Anto eri nan mi ta bira dje nan ku nos tin manera, oko manera? Ke men di Ai wapa nos a hende ki lus aki. Candela, anto ori e gaba no sinti ki luz nan gaba, pero ori nan no sin ku bira djaki banda nan. Mi hasi asina aki, ok, yepa. Bon. Aha. Candela. Bon, ok. Bon, anto awo. Ok. Anto ahorita mi por bira dje asina aki. Ei ta awo, nos lo ban bariba aki na. Bon, entre tanto nos ta na sede aki, na mi wak un rato ku mi por man'é. Mi sa mi tin ku stèl si, pasobra si no ta nos kabes so ta keda sali. Mester mas lus. E luz ku bin. Se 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 color un tiki se. Se color ta manera cambia un tiki, ta bira un tiki mas cla. Un tiki claridad den mi scuridad. Nos ta na sede akinan, nos ta na sede serka Juni akinan den kuadro di e fin di siman aki. Pasobra ya aña nobo a dal aden kaba ke men bo aña shona, mi a lubida di ku mester bisa bo aña ainda. Dje durinan e konan ta bayendo ke men di pero mester bisa bon aña si, mester bisa bon aña. Anto e weekend akinan ta e weekend grandi di e tremendo ambiente di apertura pa loke ta trata Carnaval 2020 cu ta bay tuma lugar aki. Ey ta awo aki, ate koe yama te flyer di Carnaval 2000. Juni con ta? Ata nos aki. Morgan un felis dia pa bo. Un felis aña nobo, un aña ku hopi prosperidat, un aña ku hopi amor. Pasobra mi ta kere nos mester dje kaminda un aña ku hopi union pa e pueblo di Kòrsou. Pasobra hopi importante pa nos por uni, pa nos logra tur nos metanan, anto pa huntu nos bringa kontra tur lokualnan ku ta pasando aki. No, definitivamente. Manera bo a bisa awor nos a, nos a, nos a union ta, ta, mester keda primi huntu pa nos yega pariba, no? Mester, mester. Carnaval 2020, m'a bisa ku bo sa na sede kinan, por cierto, pa mi djis melde nos ta na sede di, aki ta, aki ta Roosevelt Center. Sí, aki nan ta Roosevelt Center, ke men kaminda nan ta bende vuurwerk plus tambe Pali Pasku, ke men den su banda, prome ku bo yega e lugar di sensia, ke men asina bo ta pasa dilanti e lugar e lugar Roosevelt Center den su banda asina aki, ne e edifisio Roosevelt Center mes, bo ta mira nos. Aki ta un tiki mas amplio kompara ku kaminda bo Santa Taya. Si, si, aki ta hopi mas amplio, anto p'esei mes mi kier danki na Johaina ku a ofrese nos e lugar, asina Nos por a haña un espasio pa asina pa sirbi pueblo di Kòrsou. Pasobra a kaminda nos ta trata hopi. Ki dia boso a drenta ki dia? December. Sí, den december. Eigenlijk mei november, pero nos ta bezig poko poko ta instalá nos mes kaminda ku nos por a drecha un tiki pa tur hendenan ku bin haña nos sede nobo. I e orinan eigenlijk tur loke ku hendenan, tur loke ku ta regardá Karnaval 2020 boso ta bai atendé fo'i djaki. Sí, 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 sí. Karnaval 2020 e di 50 edishon Ta for di Roosevelt Center nos ta bay haci el. E ke bini nos tin diferente cos cu nos ta haci kinana, nos tin hopi cos mas ta biniendo caminda nos ta bay ofrece pueblo di Corsou pa nan pasa kinana. Ya nan ta considera cu nan si ki lugar tambe. Ora cu nan pasa pa nan a maya atende tur nan cosnan. Awor e weekend aki nan ta apertura, ke men di paso awe nos ta na prome di januari, pero ke men di ta tumbe ki weekend ta otro mañan. Otro mañan, otro mañan, pero bo men sa Fundacion Jack nunca no ta stop di traha, ke men di nos tiro ta tira, nos ta traha ketu, anto nos ta kinan sinta pa prepara pa dia 3 i tambe dia 4. Ke meni nos a kuminsá kasi un aña promé si ku preparashonnan, serando kontraktnan, ku hasi hopi kos, pasobra tur hende sa ku ey, tur hende ta warda riba kiko lo bai tin e apertura. Anto pa 50 edishon nos mester a bin ku algu grandi manera nos ta tresiendo awor aki. Awor, pero, pero e aña aki nan atrobe e ta bai bira ke meni den dos parti. Bo tin e djabièrnè ku tin manera ku riba kaya, tòg? Korekto. Pasobra semper nos a splits nan fe otro. Ke meni Montaña e apertura di Carnaval Village huntu ku e apertura di Carnaval. Nos a splits nan fe otro. Asina duna e pueblo di Kòrsou mas kos pa nan disfrutá na preisnan sumamente ridíkulo, preisnan sumamente abou. Ke men dia 3 nos ta bai kuminsá ku e apertura ofisial di Karnaval di Kòrsou. Kaminda ku nos minister ta bai duna su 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 parti, kaminda nos ta bai ban bèk den tempu. E lokual ku nos a hasi awor aki ta kaminda nos ta bai kue e nos pasado, laga nos hóben i tambe e e muchanan i tienernan sera konosí kon tabata ta ántes. Kaminda nos tabata tin nos karnaval ta sali na otra banda, ke na kaminda e planta di awa ta ta asina aki, Aqualectra, einan nan sali. Antes ta Codela ku idea tabata? Codela. Ta tin otro nòmber si, mi no ta kòrda awor aki, ta tin otro nòmber si. Ke men sali einan, pasa den kai otra banda, subi brug, baha ku e punda, Bai Penstraat, yega Dòkter Martin Luther King Boulevard, lora bai ariba. Ta tin un tempu ke ta kaba na Princess Beach, kaminda na antes Princess Beach. Sí, sí, sí. Pero. Ta tin un tempu ke ta bira bai Sup. E ta bira bai Sup. Nos a kue esun di bai Sup pasobra ta tin kimamento di momo tambe nana. Anto p'esei nos a kue e parti kaminda nan ta bira bai Sup. Ke men di, ke men di, pa mi, pa mi komprende bo rato bon, ke men, e ta bai sali for di ke men. No. E ta bai sali for di Waaigat. Pasobra bo no por pasa den Punta Mar. Ta ne mi ta bisa no, pasobra e ko, e dushi dje kos ta ta e pasamentu riba brug si. Si, e pasamentu riba brug. Pero tin hopi obstaculo cu ta pone cu nos no por pasa via brug mas. Ke mende do Punda tambe, di mes nan ser'é, nan hasi hopi trailernan ke nan no por pasa dje nan mas. Awor nos a dicidi nos ta cuminsa e Waaigat. Caminda nos a sali di Waaigat, hasta manera ta Punda nos ta bay. Despues nos ta lora dilanti banco eynan. Pasa dilanti kaminda ta Bibliotek Bieu, djeinan nos ta kue Penstraat, ke mene Avila Beach esnan, sigui bai pariba Dòkter Martin Luther King Boulevard, einan nos ta lora kue Rotterdam, subi bai Sup. Ke mene esei nos ta bai hasi dia 3, anto kaminda na Sup nos ta bai tin un jump in, ke mene nos ta tin un jump up, kaba bai kue un jump in. Pero, esaki nos ta bai pa laga nos nos muchanan i tambe nos tienernan i tambe e adultonan ku nunka no a mak mei ku e ruta ei konosé. Pasobra tin hende ku no a mak mei ke ruta. Pero ta tin un temporada ke ta sali fo'i Waigá tambe. Ke mi ta tin un tempo, un biaha el a sali un par di bia fo'i Waigá Mi ta kere un biaha el a sali fo'i Waigá, ke mende e meu ruta ei bai pa riba. Ke mende ta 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 loke nos ke laga nan sera konosí ku nan. Ta hopi hende, foral nos hendenan un tiki mas mayor, ta bisa ku e ruta tabata dushi. Nan ta bisa, e hopi hende a bisa nos ku nan ta bay, nan ta bay make mei pasobra e ruta ei tabata dushi. Anto ta esei nos ke bay bay laga pueblo di Kòrsou pasobra si bo ta selebrando e 55 edishon, bo mester mustra algu di pasado, anto pa bo bin presente, anto pa wak kon nos ta bay bira den futuro. Ta esei nos ta hasi pasobra nos ta kere hopi den kabuya bieu bo tin ku koropé na nobo. Pasobra ku e eksperensha di ántes ta siña bo pa bo no hasi mesun kosnan òf pa bo hasi mesun kosnan pa sigui pa futuro. Anto esei Fundashon Jack ta hasiendo. Nos ta bin mustra nan kon dushi e ruta tabata. Anto awo, awo, mi ta imaginá rei tur grupo por partisipá ke men tur hende por kon e kos ta òf ta tin pasobra ta tin un periodo ke koe ta manera t-shirt ku kos. Korekto. Na mi bisa loke ku loke ku nos ta hasiendo ta Ku nos tur grupo di karnaval, esnan di hubenil ku tiner ku kier partisipá, tin diferente ku a inskribí kaba serka nos, ku tin nan paña ku nan a usa e ainan promé, e por ta kua ai ku ta, e ainan promé ku nan tin gana di partisipá den dje, nan ta partisipá kompletamente grátis. Anto, esei ta pa e gruponan di. Ku nan pañanan di. Ku nan pañanan digo, nan tin ku registrá nan mes serka nos, serka na Fundashon Jack, na nos sede akinanan, òf serka number seis ocho sinku, sero kuater shete sinku, nan tin ku bini, ke men bini no, nan tin ku registrá ku nan t'ei pasobra nan ta haña un banchi. Anto e banchi ei bo por drenta e jump in tambe. Ke men e jump up, bo ta drenta. Ku e paña ei si ta pa gruponan di karnaval hubenil i tambe tiner. Anto ku nan banchi nan ta drenta den esun jump in tambe kaminda tin e apertura ofisial. Pa pueblo di Kòrsou dor ku esaki ta e promé jump up di aña, ke men e promé jump up ku ta bin, nos ta tene na un preis hopi redusí pasobra e loke ku Fundashon Jack ke ta partisipashon. Pa partisipashon ban kuminsá kòrda karnaval ta un be un be. Ban kuminsá drenta den e ambiente karnavalesko. Ban kuminsá sali ke men jump up ta kos ku ántes tabata tin hopi. Pero si nos ta tuma nota ku tur dia di nobo e ta bira ménos, tur aña e ta bira ménos. Anto p'esei nos a kuminsá na nos mes ku, ey, ban hasi e kos aki trobe pasobra e ta parti di nos kultura, e ta parti di nos tradishon. Anto e ora ei pueblo di Kòrsou Ta úniko kaminda ku tin karchi ta na nos sede ku ta aki nanan na Roosevelt Center. Bo ta haña karchi, anto tin karchinan ta limitá pasobra nos ta bay yene ku masha hopi hende mes. Esnan ku yega trempan nos ta habri dia dos fe nuebe ora i meinta te ku ocho or djanochi. Ke mende ta mañan. Tu ta mañan. Ke mende bo por kumpra bo karchinan 15 florin so so. Esaki ta pa dia tres. Dia tres. Ke men di den super i nan. No, e karchi ku bo haña ta pa bo ta den jump up, bo ta haña un banchi pa bo ta den jump up, anto bay kabe den jump in ku ta den sup. Ke men di ku bo 15 florin bo por jump up i bo ta drenta mesora den sup tambe. Den jump in di sup. Ke men di pa bo paga 15 florin na porta na sup pa bo haña drenta. Ke men bo 15 florin ta pa bo jump up, ke men bo ta bisti Bo mané bo ke, a lo loko ku bo ke, pa bo ta den jump up, kaba bai kaba den jump in. Den jump up bo ta bai haña, nos a kue tur e aspektonan ku ta tin den transkurso di añanan, nos a kue steel band, bo ta bai haña un steel band ku ta bai, no, un, sorry, un brass band ku ta bai habri e parti aki, despues bo ta haña un steel band, Despues bo ta haña un DJ, anto pa e pueblo di Kòrsou bo ta bai haña era. Esei ta den e jump up nos ta papiando? Den e jump up bo ta haña esei. Ke men bo ta haña era kaminda pueblo di Kòrsou kompleto por bai trae ese era, bo ta haña e DJ, bo ta haña e steel band, anto tambe nos ta habrié ku un brass brass band. Pasobra bèrdat tur ta ta tur ta ta elementonan, tur ta ta aspektonan ku ta tin den e diferente marcha. Esei ta I jump up nan. Esei ta bèrdat. Si nos kòrda ku ántes e temporada. Gypsy nan kita brass band. Brass band. Pero e e promé ku e temporada di e Siklo nobo di karnaval ku ta si ta steel band ta manda. Den klupnan sosial kiko nan ki karnaval ta steel band ku bo ta ta haña. Ke men nos a bin ku tur e aspektonan aki bèk pa asina ban laga e pueblo rekordá e 50 edishon aki. Kon dushi kos tabata ta bin ke awor aki. Ke men di. 15 florin so, so, so. Bo ta bini na sede di Jack, ku ta na Roosevelt Center, den banda, Roosevelt Center, bo ta bini sede di Jack, anto aki nana pa 15 florin bo ta bin tuma bo bo karchi, anto mas atardi nan ta parti e banchinan, bo ta haña bo banchi pa bo partisipá. Bo ta bin a lo loko, manera bo ke pa bo partisipá den Jump Up, kaba e ta bin kaba den e Jump In. Ok, ke men di esei orinan bo sa ta for di mañan, ke men di for di dia dos, ke men dia dos ku dia tres bo por yega akinan trankil na Roosevelt. Sí, dia dos ku dia tres, dia tres solamente dia tres nos ta habri, pasobra kos ta sali sinku or ayabou nan, nos ta habri te ku tres or, ke men di femenina te ku tres or, despues nos ta bai na e apertura ofisial. Ok, tene mi ta bai puntra bo ki ora e ta sali, ke men ki ora e jump up ta sali fo'i Waigat ku e ruti bai pariba? Tur hende nos ta reuni sinku or pa prome ku seis or nos ta sali pa bai stadion di SUBT. Ok, ok. Anto Urinan e ta bai culmina den SUBT cu e jump in. Awor bo a bisa mi tin DJ, tin steel band, tin brass band, anto tin era cu ta den e jump up, cu ta riba caya cu ta bai pariba. Anto ora nos yega Supo. Ora cu bo a yega Supo lo bai tin un sorpresa. Mi por cuminsa bisa bosan, nos tin e prome brass band Di Kòrsou ke men bo e promé ke men bo bo mester bo imaginá bo ta ta un brass band hopi bisá di hopi aña ku ta Brass Revolution aha ta gainan di una ku te tur hende ke mira nan kon a bira wòki pero musikalmente pasobra nos a tende nan nan ta sumamente kampion ke men e promé Ta nan ta manda bèrdat. Ta nan ta Brass Revolution tabata manda tur kaminda ke men nos tin esei anto nos tin mas sorpresa mi por bisa bo tambe nos tin DJ Argenis Huerta cu tambe lo bay tey, anto den soep, anto nos tin mas sorpresa caminda bo ta bay bo ta bay recorda temponan, anto asina ki habri e e apertura di carnaval. No, great homber. Esey ta djabierne. Ke men di djabierne eurinan nos ta riba caya, nos ta den e diferente epocanan bin ariba, anto Djasabra early nan nos ta drenta den village. Ke men esaki ta village. Ora ke men djasabra nos ta bai drenta den village aki, Ricky, ku ta ku ta bai bira festival center. Awo, pasobra m'a komprendé eigenlijk ku e pakiko a kambia di Kleine Werf. Bai festival center pasobra fo'i despues di aña pasá no por hasi nada mas riba Kleine Werf oke. Hopi hende no sa. Pero bo no por hasi nada mas riba Kleine Werf. No, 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 bo no por hasi nada mas riba Kleine Werf. Concierto, nada mas un por bai. Nada no tin, pasobra segun cu nos a comprende ta bay tin un proyecto hopi grandi eynanan pa turismo y economia di Corsou. Ke men esey nos ta respeta tambe, pero nos ta bisa cu nos tin un lugar cu nos por haci tur soort di cos den dje cu ta Festival Center. Anto nos a cuminsa traha for di aña pasa pa pone Festival Center caminda cu tur concierto. Pasobra awor aki practicamente riba caya nos ta hasi concierto. Si bo mira bon no tin un lugar special cu no ta si Festival Center. Anto mi ta kere cu Festival Center mester bira e place to be trobe caminda nos ta bay dune un cambio nobo ke poco a poco si un cambio nobo caminda tur hende por hasi tur nan concierto den Festival Center. Caminda e lugar ta bay bira Festival Center caminda nos ta bay rementa Festival Center cu un actividad caminda bo ta haya seis grandi riba un dia cu seis concierto. Ke men di, ok, ora bo bisa mi, dus esei ta e djasabra eurinan, ke men, esei ta dia kuater, djasabra ta bai bira seis grandi, awor kon, kon mi tin un komprendé ku e hopi? So mi ta mira. Wak, dia kuater di januari nos a traha esaki un special pa pueblo di Kòrsou ku preisnan speshal. Pasobra nunka promé bo no ta haña na un preis redusí asina, un preis, pero tur hende sa ku Carnaval Village ta kos pa pueblo. Ke men di si bo por a haña kasaf ku ta kosta bo, laga nos bisa, un shen piku dòler pa bo haña mir'é, unda ku bo ta di mundu ta depende kon seka bo ke ta, ta shen piku dòler ta patras. Ariba del área. Anto pa bo hañ'é na 45, 55, 65 òf 75 florin, Ta ganga e ta. E añ aki nos a a konsentrá riba ban bèk den tempu, ban kòrda anto bin den presente. Nos a kuminsá, na mi kuminsá ku esnan di Kòrsou. Kada un di hendenan ku mi ta bai bisa aki, nan ta bai tin un konsierto riba nan mes. Si bo ta kòrda tur e e tres añnan ku nos a hasi e Curaçao Carnaval Village, bo ta kòrda ku kada un ta bin bon pa hasi un konsierto pa pueblo di Kòrsou. Nos ta kuminsá ku. Nos tin, nos tabata tin Gio promé, pero awor ku el a kambia, el a bira One. Ke mende tur dos ta mei mesun dak, anto di mes ami ku Gibi ta hopi bon, anto di kuminsá ki no, One ta esun ku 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 tin. One ta, One ta, One ta duru den kaya awor. Si, si. Ke mende nos ta bai tin One, kaminda One ta bai duna kasi un ora di un show kompleto di nan. Ke mende nan ta bay duna un set completo di un ora, enton bo mesa cada uno nan sa cu ta den Carnaval Village bo ta, bo no ta bin con cu ta, tur ta bini na un nivel altisimo, tur hende sa di bon cu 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 di bo cu nan ta bini, nan nan ta bin pa pone tur hende para ketu. Ke mende cada un di nan ta bay bin cu, nos tin one, nos tin Jens, esey no mester introduccion, tur hende sa cu Arshel ora e pone cu ey ami ta pone show, ta show nan ta bin pone. Ok, awor ta net mi di bisa, wanta un rato, kemi na mi para un rato na bo one cu Jen so caba, pasobra entre nan dos so caba eigenlijk ya e cosa ta bay bira super interesante. Cos ta super grandi, p'esey un hende cu no ta mira ke bini super interesante cos aki ta bay bira, e cos aki ta bay bira gewoon un apertura cu nunca prome no ta tin, pasobra ta tin cada un bia un dje aperturanan cu nos a bin cune ta cada un ta uno. Kada unu a kue riba 4000 mil hende. Ke meni, awor aki nos ta bai tin un apertura otro trobe, kaminda famia por bin huntu. Awo, mi ta bai sigui pa bo mira kon famia ta bin huntu. Ke meni, bo ta haya mama, tata, e yu mayor plus e yu, e yu mediano. Si. Huntu ku nan bo ta bai tin Dongo. Dongo no mester introduccion. Ta un internacional di nos e ta, ke mende ka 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 ku ta tur kaminda ke yega, awor ke a gusta su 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 delaster hit ke ta tin ku tabata ta Ayaka. Si, si, si. Ku Stanley, si. Si, si, ku Stanley. Si, si. Do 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 bia mi tabata, do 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 bia. M'a gusta, m'a gusti. Huntu ku Dongo. Huntu ku Donga no, Donga ta bin ku su show. Ke men tur hende sa kaminda Donga yega ta inanan, ke men no, bo sa kiko bo ta bai verwacht, ke men ta ta hit tras di hit. Huntu kuné, pa mi ta un honor di present'é, pasobra e ta su promé konsierto grandi aki na Kòrsou, ku ta Irsais. Irsais ku tur su hitnan for di inisio te kawoki. Un ora di show di konsierto, ke mester konsierto den konsierto bo ta bai haña. Esaki ta un kos. Pasobra ta shownan ta bai duna. Korekto. Pasobra wak, Irsais tin un konsierto grandi na Aruba dia tres. E ta sali Aruba bula bin Kòrsou pa un konsierto den konsierto. Pasobra esaki ta tur ku bin i un ta dos diskonan ta bin. No, ta un show nan ta bin Ta un show nan ta bin duna. Anto Irsais e ta hopi entusiasmá, e ta e ta e ta bezig ta share su kosnan pasobra ta su promé konsierto aki na Kòrsou ku bailarina, ku tur su elenko huntu kuné. Ke men Irsais debe pone un show pa tur nos hendenan di Kòrsou. Anto bo sa kon gustá Irsais ta awoki? No, Irsais ta, Irsais ta kayente. Irsais ta hopi kayente. Anto awoki el a bira internashonal tambe ku firmando kontraktnan internashonal. Ke men di Irsais nos ta kontentu pasobra despues aki mi ta kere ku mi por ñele òf mi di semper pag'ele. Bo comprende ko? Sí, manera ta bai, manera bo ta bisti berdad, manera ta bai. Manera ta bai ki ta hopi duro Irsais ta bai. Ke men di nos ta bai un show di un ora di Irsais kompleto. Huntu ku tur e shownan ku nos tin kaba. Un show di un ora di Irsais kaminda ta bin ku tur suitenan speshal pa Kòrsou. Ke men di, wak, einanan kaba, net, net, wak, de kuaternan ku nos a menshoná kaba aki, bo ta kere ku 55 ta un prijs pa bo kobra p'e? Sí, ok. Ke men, esei ta bai bira e prijs di apertura, pero ainda bon kaba. Ke men, esei ta e prijs, ke men, e prijs di djasabra ta 55. E prijs di djasabra 55, pero. Pero ainda, ainda un kaba. Ainda un kaba, p'esei mi a wanta einana pa awor. Awor nos ta bai ku esunnan ku lo bai bira e main attraction di e anochi ei huntu ku tur, pasobra tur ta un atrakshon. Nos ta bai haña Kevin Little pa promé bia na Kòrsou den su laga nos pone e tambe ta bin ku un show grandi pero den e apertura di karnaval. Kevin Little si bo subi Google e no ta deskonosí hit tras di hit e tin. Turn Me On ta ta ku e Kòrsou brasa e tin diferente otro mas. Kevin Little ta bai tin den tambe ku den un konsierto pa pueblo di Kòrsou. Ke men ta konsierto trai konsierto. Anto despues di Kevin Little e anochi lo sera ku jamming. Kaminda nos tin e grandinan mundialmente konosí ku ta Crossfire. Crossfire ta sera e anochi. E kos aki ta bira bòm, bròder. E kos aki ta un bòm. Wak, awor tin mia ku nos ta hasiendo sierto kos, ora nos ta buskando artista, nos no, nos no ta mira e impakto ku e kos aki lo bai ta. E kos aki lo bai ta un kos grandi pa Kòrsou, promé bia den historia di Kòrsou. Ke men un kos grandi kaminda bo ta haña Crossfire, Kevin Little, Irsais, Dongo, nos tin nos tin One, nos tin Jens, nos tin nos DJ nan ku ta DJ Jurgel ku DJ JT. Ke meni nos ta bai tin gewoon un dia di konsierto tras di konsierto. Bo no ta bai tin docente ta bin kanta, bo ta bai tin konsierto tras di konsierto. Ke men seis konsierto riba un dia ku seis grandi. Anto pa 55 florin so. Pa 55 florin. Awe nos a kaba e haña e delaster zending di 55, pasobra nos ta bisa, wak, tin mia bo ta, nos komo Fundashon Jack nos ta trahando pa Kòrsou, pa pueblo di Kòrsou. Anto bo sa ku pueblo di Kòrsou kosnan no ta muchu bon. Nos promé zending a kaba. Awor aki nos a traha un zending mas di 55 florin, anto ta dia dos bo por, dia dos ke ben mañan ku Dios ke, Bo tin chèns, bo tin chèns, pasobra nan ta kaba un be. P'esei mi ta bisa tur hende, di mia nos ta warda kosnan delaster momento, pero delaster momento bo por pèrdè di gana. Ke men di dia mañan nos ta bai fe meinta nos ta entregá na tur e e punto di benta. Ku ta? Ku ta Mensen Caminada, 24 uur uit de muur. Nos tambe tin tur e filialnan di Paga Fácil, esun manda bo kas ku bo mira tu i yo riba dje. Tur e filialnan tin tin karchi ke meni nos ta hiba e delasternan na tur di nan i tambe na nos sede ku ta na akinan na Roosevelt Center. Ke men akinan tambe bo por haña mester tantu ku tin akinan. Akinan no tin hopi, ke men esunnan ku yega trempan ta bebe awa limpia enton nan por haña un regalito tambe di EWT pasobra nos tin un par di regalito ku nan a bin trese pa nos tambe. Ke men di si mañan esunnan di 55 kaba, djabièrnè ta seis sinku, anto na porta ta 75 florin. Ke men di, ami ke pa, si, ami ke pa pueblo di Kòrsou probechá, paso kos a sniki bo no ta haña, no ta Fundashon Jack ta trese pa pueblo di Kòrsou. Pero e ta e e balansa maña e koe hopi great, ke men di e e ta bai bira un anochi hopi interesante si bo mira e line up ku tin einan. E si e ta wak e ta un line up di famia. E ta bai bira ègt hopi great. Si, kaminda bo por bin ke men di mama ta bin ku yu ke men di bo tin kos pa tur tur género. Ke men tur kos ku género. Ami tur hende sa ku mi stima Crossfire, mi stima Kasá. Kevin Leda ta bai suna un tiki mas yòn ku mi, pasobra mi ta yòn pero un tiki mas yòn ku mi. Anto Irsais ta pa tur e muchanan, Irsais ku Dongok ta tur nos hóbennan, Irsais ku Dongok, Irsais ta e bo mira kuantu mucha yòn a bin kumpra para wak Irsais den un kos su promé konsierto shonnan. Esaki ta su promé konsierto aki na Kòrsou. El a bin pa un diesinku minüt, un binti minüt, pero. Pero awor aki ta un konsierto mes, un konsierto show mes. Un konsierto show mes ke ta bin kuné. Direktamente for Hulanda, kòrda ku ta un di grandinan di nos e ta, kaminda ku el a firma ku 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 kontrakto miyonario afó, ke men internashonal, awor aki ke men di ta delaster bia ku nos bañ'é pa den Den forma aki, un style. Ke men di 55, dia dos, dia tres sorry nan ya kaba ku ta djabièrnè ta bai bira esnan kaba. Si, si, si nan kaba, wak, mañan, pasobra nos ta trempan nos ta hiba, pasobra nan a yama bisa nos ku diferente kaminda nan a kaba, nos ta bai ya, nos ta bai refill mañan, nos ta traha sierto kantidat di karchi, ke mi ta kere ku ta mil mi kier sa, mas pa pone kaminda nos ta bai pone na tur e punto di benta mañan fe trempan, ke men di mañan dia dos, si nan kaba mañan ta 65 el a bira. Ke men mi ta mi ta invita tur hende pa bai, no laga kosnan den laatste momento. Ke men di, bo ori nan bo tin djabièrnè ambiente ta start, djasabra, ke men di nos ta bai ranka sali hopi grandi aña aki. Nos ta bai ranka sali, e 50 edishon di karnaval aki ta algu grandi, ta algu ku nos a sinta plani'é pasobra Kòrsou meresé esaki i muchu mas. Wak, Fundashon Jack ta kere firmemente ku Kòrsou mester bira e place to be. Kòrsou, turistanan tur kaminda tin ku bini pasobra fe apertura te den klousura di karnaval. Ta ambiente tin, kaminda ekonomia ta drai. Anto, anto, boso ta bai keda hasi mas ki ta bai keda tin mas kos den Festival Center ki. Si, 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 si. Nos ta bai usa Festival Center komo e Carnaval Village. Ke meni ta bai tin mas kos grandi den Festival Center. Mi por kuminsá bisa bo dos, ke men Festival di Tumba Hubenil lo bai den Festival Center. Nos ta bai tin tambe e parti di koreografia, pasobra nos ta bin ku inovashon nobo, pero despues nos ta bin riba dje. Kaminda tur e gruponan di tiner ku ta hasi nan koreografia riba kaminda, nos ta bai yu un show, pasobra riba kaminda bo no ta mira e totalidat. Anto kaminda tur media por bini, nos por grab'é, tur hende ta mira e kon bon hende nan ke train, pasobra nan ta nan ta nan ta train un tempu den dje. Anto bo no ta mira e bunitesa dje kos. Anto Fundashon Jack ta bisa, no, si nos gruponan ta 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 hinka tempu den un kos, Pueblo di Kòrsou mester por mira. No sierto kaminda nan so ku ora nan para, despues nan sa nan ta kore, pasobra ora bo kabe tur e show ei no, esunnan ku ta bini despues no ta mira bo show. Pasobra di mes bo a para duna e show, e otronan a kana bai, ke mende e e e e gruponan a bai. Anto esunnan ku ta bini despues di e e e medianan aki no ta mira e show. Anto awor aki nos ta duna kada media ku ora fe ora nan ta bini bo ta bisa ata ata aki tal i tal grupo di tiner, anto su show atsaki ta su show. Bon, e e koi ta amai e koi sumamente great ke mende wokinan, ma kuminsá e great kaba ku nada momento bo sa manera drenta den Festival Center, de aña pasá hake ke mende a bai Festival Center, despues bo sa tambe bin ku konsierto den Festival Center ke mende ku nada momento ta bai kuminsá Yuda i upgrade e fasilidat sigui us'é mas tantu tambe. Esei ta bèrdat. Wak, nos meta ta pa Festival Center bira meskos ku Sint Maarten. Nos tin, na Sint Maarten nan tin un Carnaval Village. Nos tambe, wak, nos ata, ata nos tin'é. Anto, p'esei dis aki mi ta aserká hopi, mayoria di e e komersiantenan pa ban yuda, ban duna un man. Ami ta bisa huntu nos por, mester por. Ke mende pa asina nos bai krea un Carnaval Village aki na na Kòrsou òf bo ta pone Carnaval Village, bo ta pone un Festival Village, ke ben tur tur Concert Village. Bo tin manera tur kos ku ta bai sosodé ei den. Ei den nan. Bo tin fasilidatnan ku hendenan no ta bai gasta hopi sèn pa bo pa bo traha un kos riba kaya, pasobra ta riba kaya mi ta bisa no ta un Bo ta usa gewoon ei den mes. Sí. Bo ta usa ei den mes kaminda ei den nan bo ta bo tin tur bo fasilidatnan pa bo pone tur bo konsiertonan. Ke mende ta un kos grandi ku nos ta bai hasi. Awor, pa nos conclui un rato, e, e, mi ta imagina ahora cu tur siman, of awor kinan, ora nos start despues di dia trece kinan, segun mi, ke men. Ta tur siman tin cos. Ke men aan een stuk door nos ta keda, ke men tur siman di nobo nos tin actividad. Ke men siman aki nos ta cuminsa cu e parti di apertura, apertura di di e e di 50 edicion Kòrsou su Karnaval. Nos tin djasabra e apertura di Carnaval Village. Nos tin e siguiente siman nos ta sigui ku apertura di Banda Banda Bou. Despues di esei nos ta sigui ku e siguiente siman nos tin Tumba Hubenil. Ke men asina tur siman nos tin kos te ku ora nos yega na e punto kaminda nos ta haña e karnavalnan mes un trai otro i despues nos ta bai haña e klousura. Ke men di awor aki nos ta kuminsá ku un bòm anto nos ta ser'é ku otro bòm. Ke men di definitivamente e wikènt akinan ambiente ta bai start pa loke ta trata. Anto mi ta kere Kòrsou ta bai sinti ku karnaval sinkuenta sinkuenta start. Mi ta kere foi foi ayera nochi despues di Dioso Karnaval Kòrsou a sinti ku karnaval a start. Awor aki pió ke men di si bo tende awe kon tumbanan a kuminsá zona, kon tur hende ta papia over di Carnaval Village, tur hende ta papia over di apertura, anto bo ta bisa no, e ta un euforia. Awe nos a sigui tra, pero mañan nos ta bay tra kaminda nos ta habri porta, kere misionnan despues pa bo no lamentá. Awor aki bo tin e parti kaminda bo por Kumpra bo karchinan na un rason hopi. Wak, kon ku bai bin, e ta barata. Pero awor aki bo tin chèns. E ta un tiki mas barata. Korekto. E ta un tiki mas barata, bo por kumpr'el, ke mi nos ta bai hiba e siguiente zending, nos ta bai pone, pasobra mi tin nan e riba nan, e siguiente zending nos ta bai pone mañana meinta, ora esakinan kaba, e prijs ta bira 65 florin. Bon, ke men di, bo mes por a skucha ki ta bai tin e weekend akinan, kos ta ranka sali, i mi ta kere un bia mas e ta bai bira atrobe. E e e ambiente super dushi esnan ku ta ten pa sa kasá sa kuantu or tin ke bini aña kinan ta bai bira super great atrobe fuera bo tende line up so kaba ya bo sa kaba kuantu or tin pa loke ta trata apertura di karnaval dos mil binti binti ainda mi Si si binti binti 2020. Nos ta manera nos tin ku manera kustumbrá ainda binti binti awe ta prome januari ke bini binti binti Juni thanks man éxito. No danki danki mi ta invitá e pueblo di Kòrsou un bia mas loke ku fundashon ta hasiendo fundashon Jack ta hasiendo Ta pa pueblo di Kòrsou, nos a bin ta mustra e diferensha, nos a bin ta mustra ku nos a bin akinan pa traha pa e pueblo di Kòrsou, biniendo ku ku diferente artistanan djafó pa asina pa habri nos nos temporada di karnaval. Mi ta spera ku tur hende tur hende buska nan karchi, e kos aki ta bira tremendo, promé bia den historia, un bia mas Fundashon Jack, seis grandi, seis konsierto riba un solo dia. Boso mes a tende ke men di e weekend aki nan prepara bo pasobra ta kandela. Nos a bai. Despues di a marka historia na 2018, kibra record na 2019, awor kuater di januari otro bom den Curaçao Festival Center. Fundashon Jep ta presenta direktamente for di Barbados, Crossfire. For di Merka, Kevin Little. For di Hulanda, Irsais. Tambe Dongo. Di Kòrsou, Gio Fortissimo. Jens y tambe DJ Jurgel. Seis grandi pa prome bia hunto riba un stage. Karchi obtenibel na 24 uur uit de muur, Mensing's Caminada y na tur paga facil di tuyo. Karchi adelanta na 55 florin, despues 65 y na porta 75 florin. Curaçao Carnival Village 2020 On fire cu Kevin Little y Crossfire. Perde esaki nunca!